Ah, ko nyo nan balang ketek nan dikato-kato urang nan champion tu ah. Ah, ko kakak kito yang di Lubuak Ambacang, ya. Ayo. Oh, Lubuak Jambi. Riau. Yo, ko dunsanak kito batamu dari antaro Solok jo Taluak Kuantan, ya. Itu baburu di Lubuak Jambi. Lubuak Kuantan namonyo. Iya, iya. Iko pangikuik Mak Bangke balakang tu, tu, tu. Ah, tu. Oh, juragan-juragan gadang Taluak Kuantan lah. Ayo. Aman. Yup, sip. Ah, ko juragan-juragan gadang kito, ya. Olah kan? Olah kan? Olah. Alah, alah. Kisai di ma namuahnyo, ya. Wah, sarik basuo jarang batamu, basuo di hari Salasa gitu, ya. Di Lubuak Jambi. Di Lubuak Jambi, ya, Riau. Assalamualaikum, ambo Mak Bangke salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini ambo sadang barado di lokasi Sungai Pinang, Lubuak Jambi, Riau, dunsanak. Dan mudah-mudahan ado kaajaran, dunsanak bisa tahibur pulo dengan adegan kamera ambo nanti. Dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Oh, ndeh. Pajon, tolong tali, Pajon, Pajon. Anjak lapeh tali, Pajon. Tangan, tangan mangguah anjiang. Yo, yo. Ah, kito pindah ka lokasi siang lah, dunsanak. Kama awak kida? Ah, lah, pindah ka kiri. Kama kito lai, ka kiri, kanan? Kamari. Ah, luruih, luruih, luruih. Ah, kuah. Luruih kuah. Ah, balau tu, turuik nan Honda tu. Ya, kita pindah lokasi sore lai. Ko pencandu porbi juo nah. Ah, sanak yo. Ah. Gadis-gadis cilik cantik-cantik, ya. Ah. Up, ah, senyum. Ah, cap jempol. Ah, ayun tangan jempol. Ah, tu, asik. Ah, ko ayah kanduangnyo. Ah, ya. Ah. Halo, Bang Lubis. Bagaimana, sehat? Sehat. Sehat? Alhamdulillah, sehat. Ah, manyo BMW tu, konyo ya. Litak mangadu ka tukang karan. Mak si Rambai ko ndak mambungkuih nasi di rumahnyo, tapaso mangadu ka tukang karan dulu. Iyo. Ha. Mangadu ka nasi karan ndak baa, tapi ka urang karan jan mangadu. Ah. Ah, silakan makan, jan sagan-sagan makan lai, sagi Mak Bangkeh tu. Sagan awak bai surang-surang deh. Aduh, kajaran sanak. Wah, gadang ni. Wih, bunianyo raja anjiang dalam tu. Ih, lamak suaro anjiang urang. Cuah. Yo, sanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini di daerah Sungai Pinang, Lubuak Jambi, dunsanak. Dan seandainyo ado talabiah takurang, ambo mohon dimaafkan, dunsanak, yo. Dan diakhiri, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.